Hello bayarok jotana nalam sogani blogger tini hinke 19 December 2024 tini khomulongo dance ongnani thang tongo hinke jong tabok aro nainani thangnai time rekha 7 pm hinke tabok to time 8 pm no kawi tongkha 1 hour late ongjak hinke Tripurao to obono first time ongnani thang tongo hinke tini butongo khana 20 December bo ongnai tei final ongkha 21st December hinke bahai ke selection khaino abuto saimaya obasi first time ongoba ge haibano tini thangui naike saimanai tinrongno update roi tongnai bahai ke selection khairo abono jayakari nai tongdi ongkha laika chung jengdrobno mamita song simisi jengdako tini borok bangla khana rok hinge sei borok bangan hayada final to bangnai tu tini se khana hinge kisa bangan okha khayo tini to borok asuk bangya kolani oro phaisini tim bai malai phega cheri nai kha pacho dirkha pael oro phai ang wan sobon ang sa chung ang sa chung wan sobon tabu hai no hai mo samong nai pinai tabu malai phasini tim lai bela yung paghatong thoka gan kai lai tu sagoi de klub na ba nai gan kai sa lai ko ta pai mani aglo gang no ro kan nai jong tabuk sini grup hajang orang cek jalan pada jomna support kaje like kaje hinke phaidi mo samung nai laisinai o competition o bo team winner no abo to kebo saimanya abo no ang jesuk je team samani jotoni video no ang kisa kepono roi thangnai kaisa team phan korea khai joto team ni no video ronai copyright phaike phasitong ang music ro kono mute khaya narok nai enjoy khaidi tei o mosanai rokni bisingo khoroksa sokpano narok ani video no nugui tongkhe comment khlai sadi ang mosaka ba ang tongo hanai ke asukno phaidi mosamung nailai sinai
Tabo khe program pai kha jong pura program pai ro sabui no nai phei ka inke nogo thanglai tongo borok bo sari bai kha dosta kaya sin jagang program pai thangka asuk to gajang liang pura di mar khino thoboi phaisok jak bokrok ta kisa kisa gajang go tabo baigo kaprong ke ekdom chuklo bina sinai ke bye bye jatono no paitha jara nai tongma bagai ni nani vlog no oro no thangla kha jatono no hor kaham nung bo saira sida hor kaham nei hor kaham